Over the next few days, we will be exploring less touristy area of Southern Thailand on a motorbike. This region has a way of surprising even experienced travelers. The weather changes constantly, from blazing sunshine and tropical heat to sudden storms and heavy rain. Wild animals wander through people's yards. Hidden restaurants, known to locals only, serve some of the freshest seafood imaginable. And everywhere you look, there is stunning nature, endless beaches, and mesmerizingly beautiful seawater. Along the way, we will learn a little about the region's recent history, and then go hunting for the most exotic and the most delicious fruits grown in local gardens. There will be a lot of interesting, so get ready to enjoy the adventure. Okay. But let's start from the beginning. I should say warm greetings, or probably hot greetings. Hey, welcome back to our hungry adventures, guys. It's another unbearably hot day here in Southern Thailand. Yeah, we are traveling at the end of summer season, and I can see the rain is coming very soon. And today we begin touring Phang Nga province. Phang Nga, let's say it together. Phang Nga province, which is not that popular with foreign tourists comparing to Koh Samui, Phuket or Krabi. However, it is really amazing. Province lies along the Andaman Sea, which belongs to Indian Ocean. It is a really beautiful place. And this day, this morning, or let's say afternoon, we begin here in this lovely resort, this lovely restaurant called Restaurant in the Mine, Kua Nai Muang. And why did we come here? This restaurant has got own seafood farm right here in the mouth of river. The restaurant itself is located in the mouth of river, and you have to cross this small bridge on the motorbike, which is really fun. Anyway, let's get inside and order something. Yeah, this is the seafood farm. You don't need a fridge, you just need a river. เดินได้ใช่ไหมครับโอเคโอ้ยตกโอเคก็ใช้เดินไม้โอเคเดินไม้ Oh, I can see there are crabs. This is the definition of the word fresh. The freshest seafood. So basically local fishermen catch the seafood in the river or in the sea. Depends on the fish or the crab. And then release it here in these special sections with nets. You don't need to put it in fridge and freeze, so it remains alive and fresh and tasty. And then anytime when there is an order, a chef walks to this farm to pick up the fresh species. ที่นี่คืออะไรครับ ปลาเก๋า ปลาเก๋า ใช่นั่นแหละเห็นไหม ไม่เห็น นั่นน่ะ
ที่ไหนเห็นปลาขาวเห็นอันนั้นใช่โอ้ไปแล้วเห็นว้าว ปลาเก๋ามันร้อนปิดมัน ใช่ต้องปิด ใช่มันร้อนตัวมันใหญ่ ใช่เส้นเยอะๆเด็ดแรงนะ must protect from the sun แล้วก็มีอะไรบ้างมีปูใช่ไหมครับ มีปู มี lobster ด้วยใช่ไหมครับ ปูนิ่ม ใส่กล่อง ปูนิ่ม ใช่ปูนิ่มที่ทอดกระเทียมพริกไทยอ่ะเนี่ย ฮะ ได้ทานไหมเมื่อกี้ได้ทานไหมปูนิ่ม อร่อยไหม อร่อย แนะนำใช่ไหมครับ ปูนิ่มอันนี้ปลาเก๋าเรียกปลากระพง โอ้ปลากระป๋องอร่อยปลากระป๋องนึ่งมะนาว ใช่อันนี้ปลากระพงอันนี้ปลากระพงกับปลาเก๋ารวมที่เลี้ยงเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวขึ้นเมื่อเช้าเป็นปลา ใช่ ปลาที่จะ มี ขึ้น เส้นเยอะๆไม่เห็น นึ่งมะนาว so she pulls the net to get the fish เห็นปะน้ำมันเชี่ยวนะนั่นแหละ เห็นโอ้มีหลายตัว ใช่นี่ขึ้นแต่ขึ้นที่ร้านนึ่งมะนาวทอดแล้วก็ราดพริกปลาสามรส ปลาสามรส ใช่เป็นสดๆเนาะ หวานเปรี้ยวเค็ม ใช่ ว้าว นี่เอาไปส่งร้านอาหารด้วยทำขึ้นที่ร้านด้วยไอ้ฝั่งนู้นก็เป็นหอยนางรม ฟุบปูนิ่มคืออะไรครับปูนิ่ม ปูนิ่มคือปูที่ลอกคราบแล้วเอาไปทอดกินได้ทั้งตัวเลยไม่ต้องแกะ ที่ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะ ไม่รู้ มันนิ่ม ไม่รู้จัก มันไม่ต้องแกะมันไม่ต้องตีอันนี้หอยนางรมหอยนางรม หอยนางรมใช่ไหมครับ oysters หอยนางรมเกะข้างในเขากินสด ใช่ทุกคนกินมะนาว ๆ กินกับมะนาว กินกับกระเทียมเจียวว้าว อันนี้หอยหวาน หอยหวาน หอยขยำนี่เอาไปผัด ตำผัดใช่ไหมครับ ใช่เอาไปผัดเนี่ยหอยขย หอยขยำว้าว ำนี่น้ำมันเชี่ยวเนาะน้ำมันเยอะวันนี้ใกล้ๆไป1 2 3 เฮ้ยเป็น surfing ปกติคนตกปลาแล้วก็ใส่ที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ อ่า เอาไปซื้อตัวเล็กๆมาแล้วกัน ฮะ แล้วมา จริงเหรอใส่เล็กๆลูกเล็ก เอามาจากฟาร์ม ฮะ ฟาร์มที่เขาเพาะพันธุ์อ่ะจากภูเก็ต ดีมากแล้วชาวบ้านไปหา ผมขี่มอเตอร์ไซค์เห็นมีเยอะๆใช่ ใช่นั่นแหละ แต่ว่าที่นี่ร้านอาหารที่เดียว มีจานอาหารสดอาหารทะเล ไม่มีหมูไม่ต้องกินหมู ไม่ต้องกินหมูกิน อาหารทะเลอร่อยกว่าแล้วก็มีประโยชน์ใช่ไหม Amazing big farm with many species of seafood shells oysters fish crabs amazing ฝนตกจะมามืด These special VIP tables are booked this one is empty but booked which is why we can sit here and enjoy food in this beautiful platform on stilts. People love visiting this place. Local people. Yeah, this restaurant is recommended by local people. Oh, here. And they love to come here on Saturday and Sunday. So if you will be visiting the area, try to come here on a regular weekday to enjoy the silence and sit in those beautiful platforms on stilts. You can even take a swim here.
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม That's a beautiful house, beautiful boat. ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งเป็นแอปเปิลไม่ฝรั่ง First drops of the rain. I can feel it. It is coming. And my rice with crab is here. Khao Pat Phu, 100 baht special portion, 60 baht for the ordinary one. A lot of rice. Need to add a little bit of fish sauce with garlic and chili to enhance the flavor. Shredded crab meat for 100 baht. But very fresh. And it's sunny again. Welcome to Southern Thailand, where it rains 3-4 times a day. โอ้ปลามาแล้ว อันนี้ปลาสามรสใช่ไหมครับปลาอะไรครับเป็นปลากระพงปลากระพงโอ้ใส่สับปะรดใช่ไหมครับว้าว Beautiful ปลากระพง which is a Thai sea bass sea fish. This portion costs 300 baht. Smells amazingly good, and this is the first time I've seen this fish to be cooked together with pineapple. These yellow pieces are the pieces of pineapple. Pineapple, chili, onion. Looks amazingly good. Ooh. Unusual. There is a strong dominance of pineapple in its flavor. Yeah, it's quite spicy, but don't feel sour or very sweet. Really ideally balanced. Very tasty. Let's just take a piece of that fish. Come on. Very good fish. And what I love about Thai sea bass, about pla kapong, there are not that many bones, especially no small bones. So you could really enjoy. Never thought about it before, but pineapple and fish is a perfect match, ideal combo. I spent a couple hours in this restaurant, and look, the water is already gone. Amazing. Children were swimming just right here, just an hour ago, and now everything is gone. And I can see there are many small crabs with giant claw. Only one claw is giant. Fiddler crab, if I remember correctly. How quickly the weather is changing.
500 baht. Beautiful, big and clean bed. Cold air conditioning. Shower, toilet, nothing else needed. The resort is called Ban Suk Tavi Resort. We're in Takwapa district of Chiang Mai, of Phang Nga province. Yeah, when it's raining, I'm thinking about Chiang Mai. Ooh. And we have arrived just on time because it is not just rain, it's thunderstorm. It's quite dark now. The weather is amazing. Let's enjoy the rain. I gotta show you something. We've got a special guest. We've got a special guest this morning. Look at this cute creature. This is what I call good morning. Chokdi, chokdi. Here, chokdi. Hey, hey, by night. Hey. ไม่ต้องไป Yeah, my motorbike is lucky นะ Judging the color of the sky and the weather condition, I can say we're definitely gonna get lucky today. We're already lucky. But it's okay. I would say this is enjoyable. Especially if we will be able to find some chicken. Chicken. Oh, hot. Well. This thing doesn't stop at all.สวัสดีครับมาด้วยจ้าที่นี่สวัสดีครับ Welcome to Waterfront Tsunami Museum. It's free entrance. อ๋อจริงเหรอ The first room
we show you the short movie, 7 minutes. ฮะขอบคุณครับ On the morning of December 26, 2004, one of the deadliest natural disasters ever recorded struck the Indian Ocean. A massive undersea earthquake near Sumatra triggered a tsunami that traveled thousands of kilometers within hours. Waves moving at terrifying speeds reached Thailand's Andaman coast without warning. And among the hardest hit places in the country was this region, Phang Nga province. This is the first wave. Yes. 7 meters. 7 meters at the beach. Wow. And then decreasing, but it's still strong. Most tourists today know Kowak as a peaceful beach destination with beautiful resorts and long quiet beaches. But in 2004, this coastline became the center of unimaginable destructions. Walls of water rushed deep inland, destroying houses, boats, cars, almost everything standing in their path. There was no warning system at that time, and for many people, the tsunami arrived before they even had time to react. Today, the Ban Nam Khen Community Museum exists to preserve the memory of that day. Inside there are photographs, recovered objects, and damaged belongings that help to tell the story of what happened that day. Every little thing inside carries a real story behind it. And what makes this museum especially powerful is that it was created by the community itself. For them, this place is not about history, it's about remembrance. This wall is 7 meters high. This is the first wave, the height of this wave. And this 5 meters high. This is the second wave. And these boats are far from the sea. And that's how strong was the wave to bring them so far away from the beach. And it is honestly amazing. Just imagine living here in this area, Ban Nam Khen community, which suffered serious losses of life 20 years ago. It's been over 20 years ago, and yet people didn't leave this area. They had to rebuild and stay here and live through the losses of life of their friends, relatives and families, through the losses of their houses, their boats, their cars, all their belongings. And yet they are still here. They were strong. They had to rebuild and stay here. And now when the rain is coming again, it gives even stronger feelings, very complex emotions after visiting this place, but it is definitely amazing. All information is displayed in both Thai and English. There are guides and the collection of things which were found here after the tsunami is amazing. The cars, the bags, helmets and etc. Many pictures. Yeah, very strong emotions. But if you will be traveling to Phang Nga, absolutely must come here. Besides, the museum is absolutely free, even for foreigners. Wow, amazing people here, Ban Nam Khen community. After visiting the museum, I decided to go and see the nearest beach for myself, to see what this coastline looks like today. It's strange how peaceful everything feels now. Calm waves, soft sand, fishing boats parked by the shore. If you didn't know the history of this place, you would never imagine what happened here 20 years ago. And maybe that's what feels the most surreal. Nature has recovered, the village has rebuilt itself, life has moved forward. Amazing quiet beach.
Nothing is here. There is supposed to be a bar and a restaurant here, but maybe they'd have day off, or maybe they are open only in the high season, because now we're transitioning to the rainy season, which means more rains, less sunny days and less tourists. But this way or another, this sea looks amazing. Andaman Sea, Indian Ocean. That's the mighty beautiful nature. And this is the resort where they filmed a movie called Impossible, if I remember correctly. Movie with Ewan McGregor and Tom Holland, a very young Spider-Man boy. Yeah, it's located right across from the beach, just like in the movie. We have arrived to Kowak district of Phang Nga province. Kowak is probably the most popular place for people coming to Phang Nga. But Phang Nga is not really a touristy destination. Yeah, people prefer to stay in Phuket, Krabi, Koh Samui. Yeah, but Phang Nga is still less developed, less touristy. However, Kowak has many nice resorts, including this one, Kowak Orchid Resort, if I remember correctly. The one featured in the movie. Very strong movie. In the high season you can see tourists here. However, now we're transitioning into the rainy season. The sky turns into gray colors, and I can hear the thunder is coming. Probably we've got 1 or maybe 2 hours top until the mid rainfall and thunderstorm. Gotta find another room to stay. But beach is beautiful, the sea is beautiful, and I'm pretty sure that prices for those nice resorts are much lower right now. And it is quieter, so maybe it is better to travel now and enjoy the rain a little bit, enjoy the greenery and beautiful colors. What do you think about it?
please ring the bell. bell ที่ไหนที่นี่สวัสดีครับห้องว่างมีไหมครับมีค่ะขึ้นเราเท่าไรครับมี600กับ700ค่ะโกดูห้องได้ไหมครับได้ดูทั้งสองแบบที่ไหนเงียบเดี๋ยวไปดูนะคะครับตอนนี้ฝนตกทุกวันใช่ค่ะทำไมพูดไทยชัดจังเลยอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วบ้านแมกลมใช่ไหมครับใช่ค่ะ Yeah, unfortunately there is no roof for the motorbike. Nevertheless, I believe it is a bargain. The smaller house is 600 baht a night, a larger house is 700 baht a night. Orange house on stilts, surrounded by beautiful garden. And it is quiet here. We're in the area to the south from Kowak, southern Kowak. Much quieter, less touristy. I saw that there was a market on the way. I saw there was a durian, so while it's still not that dark, I wanna check it out and try first durian of the year. Let's see the room first. And this is what you get for 700 baht. Beautiful and big bed. Here is a table and 2 stools, little fridge, fan, TV, and pretty high ceilings. And what is rare, I've got 4 windows. 1, 2, 3, 4 windows. Which is rare in Thailand. Usually you just have only 1 or 2. And what is probably the most important thing, they've got good Wi-Fi, right? Yep. And upload. Oh yeah, this is good. Water heater, just like in the best hotels of Paris. My white friend. And what's on the right side? Of course, sink, shampoo, sabu, and shower gel and conditioner. So you can take shower 24 hours a day. Anyway, let's get something to eat.สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ซาบะตัวเท่าไหรครับ ซาบะมีตัวเล็ก170ค่ะตัวใหญ่180ค่ะมีแต่ตัวใหญ่นะคะราคาคนไทยค่ะ โอเคจริงเหรอ จริง โอเค170ก็ได้ 170นะคะเอาผักด้วยไหมคะผักต้มตัวละ20 ผักด้วยครับผัก20ใช่ไหมครับ กินเผ็ดได้ไหมคะ ได้ครับ กินเผ็ดด้วยไหมคะ เอาน้ำจิ้มเยอะๆนะ กินเยอะๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทุเรียนมาจากพังงาใช่ไหมครับ มาจากที่ไหน จันทบุรี จริงเหรอ ใช่ครับผม ขอบคุณครับ Durian from Chantaburi, not from Phang Nga. The durian travels so far from Chantaburi province around Gulf of Thailand, then on another side of Southern Thailand to the ocean, to the Andaman Sea, and ended up here in this small market near 7-Eleven. Amazing. So this box with 3 pieces cost 150 baht. How does it look?
The smell is not very strong. It has kind of yellow shade, pretty yellow shade. Quite fruity smell. Wow, really good. But very, very big seed. Seed the size of my head. Yeah, good morning. Unbearably hot good morning, which is why we begin this day with coffee that you can cook at home. Coffee from our brand Aroica, 40 ingredients in one with all nutrients, vitamins and natural extracts which are necessary for your healthy well-being and productivity, because today I need a lot of productivity in me and a lot of energy. It's been raining hard all night. Something tells me that the transition period from summer to the rainy season is transitioning to the rainy season instantly, because the weather forecast says it will be raining for about 10 days, and not just raining, it's going to be thunderstorm almost every day. Even though now it is unbearably hot and sunny. You can see the sky is blue on this side, but you cannot trust the sky these days. Probably in 3-4 hours it's gonna be raining hard again, which is why we've got a very limited window of time to continue exploring Phang Nga province, but the coffee comes first. Something tells me this is not gonna be the last cup of coffee today. Cào hoa mốt rồi. Cào hoa mốt, but at least 5-star chicken is still here. Sawadee krab. เอาเผ็ด2 ไม้ครับ Okay, looking good. Oh, looking even better. Perfect combination. And it's kind of interesting. This is the first time I'm witnessing no gasoline situation here in Thailand this month. It happened before when the fuel crisis has begun, but since then everything was stable. Yeah, the gasoline has become more expensive, probably 30-35% more. Before we were paying around 33 baht per liter, and now it is 43-44 baht per liter. And this price is approximately the same as people pay in the US. In the US, they measure everything in gallons, so 1 gallon is 3.8 liters approximately. So if we multiply 43 baht by 3.8, we will get around 160 baht per gallon of gasoline here in Thailand. It is a little bit more than $5 US. At least I'm happy that I own Honda CB500X, not Ducati, not Harley Davidson, because mine Honda
needs just 4.2 liters of gasoline per 100 kilometers. But what about Harleys? 10 liters, 12 liters. Yeah, motorcycle traveling is no longer a budget-friendly option. Write in the comments about fuel situation in your country and in your city. Oh, a lot of talking, very strong coffee. สวัสดีครับอันนี้ดูเรียนมาจากพังงาเหรอ ใช่ทุเรียน มาจากที่นี่ใช่ไหมครับ ว้าว อันนี้ทุเรียนคืออะไรครับมองทองหรือ อันนี้หมอนทองแต่ อ่าฮะ อันนี้ยังไม่สุกนะ ไม่สุกเหรอ เอา ฮะ ไปไว้ประมาณ5 วัน โอ้จริงเหรอ ใช่ แต่อันนี้เพิ่งตัด อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ทานได้เลยแต่เป็นทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้าน อือฮึ เป็น like เป็นชะนีหรือ ไม่ใช่ชะนี ไม่ใช่ชะนี ใช่ เม็ดใหญ่ไหม เม็ดใหญ่ไหมทุเรียนบ้านเนื้อน้อย เนื้อน้อย แต่ว่าอร่อยมันจะหอมหวานมันลองชิมไหมอร่อย โอเคราคาเท่าไหร่ครับ กิโลละ60 บาท โอเคหนึ่งลูกก็ได้ครับ 1 ลูกเดี๋ยวหาลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่เป็นไรผมขี่มอเตอร์ไซค์หลายชั่วโมงแล้ว กินมอเตอร์ไซค์หลายชั่วโมงเลยเก็บไหม เจ็บตูดแล้ว เจ็บตูดแล้ว อ๋อนี่มังคุด อันนั้นมังคุดค่ะ มังคุดราคาเท่าไหร่ครับ กิโลละ50 บาทจ้ะ กิโล50 บาท ใช่ กิโลละ50 บาท ใช่ กิโลแต่ละกิโล50 บาทลองชิมดูดิอร่อยนะ เป็นไหม อ่าฮะโอเค ระวังใจเย็นใจเย็น โอ้เอฟซีมิกกี้สตูดใช่ไหมมิกกี้ใช่ไหม มิกกี้ โอ้ตอนนี้อยู่ใต้เหรอ ใช่ครับ ตอนแล้วไปดูย้อนหลังดูอยู่ไหนตรงมั่วหมดแล้วตอนนี้ โอ้ตกใจนะ โอ้ตกใจว่าเห็นรถจำได้เห็นรถจำได้ว้า สวัสดีครับ ดีใจ ขอบคุณนะคะที่รักเมืองไทยแล้วก็โปรโมทเมืองไทยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะ กินเลยถึงจะอร่อย โอ้ ลองชิมนานๆเดี๋ยวจะแม่อร่อย ขอบคุณมาก โอเค สวัสดีครับ ตามเซลฟี่ไหม เด้งดิกใหญ่ เซลฟี่ไหมครับ เดี๋ยวโอ้ โอ้ยโอ้ยยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยโอ้ยจังดี แม่ดูทุกวันเลย โอ้ยผมเชื่อครับ รักเบกกี้นะรักเบกกี้มากขอบคุณที่รักประเทศไทย ขอบคุณมาก ที่รักประเทศไทยค่ะขอบคุณมากเลย คุณจะไปไหนครับ อยู่นี่น้องอยู่นี่มาหาน้อง ฮะตรงนี้เด่นนายงนั่นหรอที่บ้านนายงค่ะ โอเคยินดีที่ได้รู้จัก ตั คว รับ เล็กมากเลยพอกับในรูปไม่เหมือนกันนะ นี่ยังหุ่นดียังดี รูปไม่แฮนซัม ใช่แต่ในรูปดูอ้วนดูตัวใหญ่แต่ตัวจริง อ้วน ตัวเล็ก เพราะว่าใส่แจ็คเก็ต ไม่แล้วตัวจริงยังผอมหุ่นดีนะ 100 กิโลนะ ทั้งที่ว่ากินเก่งจะตายไม่อร่อยไม่เผ็ดไม่อร่อย ใช่ ไอ้กาแฟนั้นน้องจะซื้อยังไงพี่สั่งซื้อไม่ถูกอยากซื้อ Lazada Shopee อ๋อไปร้านอร่อยก้าซื้อให้แม่แม่อยากกิน เดี๋ยวที่ไหนมีที่ไหน ติดตัวมาเหรอขายตรงนี้ได้ไหมซื้อตรงนี้สแกน ไม่ต้องสแกน เป็นไงจะให้คนไทยกินเหรอคนไทยให้เธอกินเยอะแล้วโอ้ยตายแล้วก็ต้องบอกว่าดี อันนี้ก็ให้ ขอบคุณค่ะขอบคุ ชิ ณ มเลย มาก แล้วก็ต้องสั่งที่ Lazada นะ เดี๋ยวให้ถังให้พี่ว่าพี่จะทำยังไงอ่ะพี่ถังไม่เป็นเนี่ยอยากกินมีอะไรจะซื้อเดี๋ยว
วันก่อนพี่ดูย้อนหลังที่เมื่อ 7 ปีก่อน ไปออกรายการอะไรแล้วอ่ะที่ เซ หา เว่น คู่ เทียเซเว่นเทีย รายการ ลองทาง เมื่อ 7 ปีก่อนน่ะพี่มิกกี้ไปออกรายการที่จับคู่นะ เทคนิคเอาอ๋อ ใช่ เทคนิคนะ เทคนิคเอา โอ้หล่อมากเลยนะอย่างตัวเล็กอย่างตัวเล็กใช่ แต่ว่าพอตัวจริงเจอก็โอเคไม่อ้วนมาก ไม่อ้วนมาก ไม่แข็ง อ้วนนิดเดียว ก็แหม่ต้องกินนะเนาะต้องกินเก่งกินเก่งมากเลย ชีแฮปปี้ yeah I can see okay ดีใจ โอเค thank you very much โอเคสวัสดีครับ ขอบคุณที่รักเมืองไทย ว้าว ใจมากเลย alright now I can try monk fruit ทำไม่ถูกเลยใช่ไหม หวานมาก ไม่ถูกเลยตกกระแทกดีใจมาก อร่อยไหม อร่อยมากดีใจมาก นี่มาลุนี่ จะวันแม่ผมจะช่วย ไม่เป็นไรนี่แกะ มันแกะง่ายถ้าเป็นทุเรียนบ้า แกะ น อย่างนี้ถ้าเป็นทุเรียนบ้าน แต่ถ้าเป็นทุเรียนนู้น ถ้าเรียนนู้นมัน มั ไม่ น ต้ ต้ อ อง ง ออก ผ่า ฮะ อืม โอ้ยระวังมิดนะ ระวังดู ขี้เลยถ้าทุเรียนบ้าน เล็บมัน จะเยอะ โตๆอย่างเงี้ยเนี่ย อ่า เล็บมันเป็น ทุ อ เรีย ย่าน ง บ้า นี้ น ลองชิมดู อ ถ ร่ อย ดมือก่อน มันจะมันๆแกไปกินแล้วข้างนอกเมื่อวานนั้นซึ่งมันไม่เหมือนทุเรียนพันธุ์ไง ไม่เหมือน ถ้าทุเรียนพันธุ์มันก็เนื้อมันจะเยอะ โอ้นิ่ม ใช่ มัน นิ่ม จะนิ่มมันเป็นทุเรียนบ้าน หอมมาก ๆหอม เนื้อเล็กๆ แต่ว่าหอมมาก เนื้อเล็กๆแต่อร่อยกว่านั้นอีกว่าไง มัน ใช่ค่ะ มันหวาน very creamy a little bit more complex flavor เหนียวนิดหน่อย ๆใช่ มันไม่เคยกินแบบนี้ ไม่ติด ทุเรียนพังงา พังงา พังงาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ พังงา พังงา ครับผม โอ้ย อันนี้สุกกว่าเมื่อกี้ เห ว่า มือน นี่ กัน สุก ค่ะ ฮะ แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ต้น อ๋อ อย่าพูดเหมือนใครตลอดเลย more soft still very creamy and sticky เหมือนขนม รสชาติจะไม่เหมือนกัน ขนมทุเรียน ฟีดแบบนี้เลย อร่อย for a big seed not much of the เนื้อ of the meat of the pulp but very tasty and cheap The last thing that you want to do when you travel to the Southern Thailand is visiting museums, because there is amazing nature, nice beaches, fantastic food, and etc. However, this place, which is called Benyaran Museum, I believe it is different. From the outside, everything looks quite ordinary, quiet, even deserted, and you don't even suspect that a whole other world is hidden inside. This is not an ordinary museum with a few exhibits behind glass. More like a huge storehouse of memories, or even a warehouse for retro movie decorations and props. Everything here looks like someone spent decades collecting together the history of Thailand. There are probably at least 1,000 coins and banknotes here, and not just Thai currency, but foreign currency as well. And the most surprising thing is that all of this was collected by one family over many years. Imagine how long it took to find all of these things.
There are thousands and thousands of items here. Moreover, the collection is very chaotic. You never know what to expect as you move from one room to another. Jellyfish and sea creatures, ostrich eggs, old tape recorders and radios, a retro projector from an old movie theater, an old barber shop, and photographs of fashionable hairstyles from years gone by. Haircuts used to be inexpensive. Old telephones, old cell phones, a safe door from some bank, items from the very recent past which we all remember well, car license plates, bicycles, motorcycles. There is also a rather unexpected section of the museum, an airplane, equipment and artifacts from the Vietnam War. And the further you go, the more surprised you become by this collection. It all seems a bit surreal in the middle of a quiet Thai province, but very interesting. Very interesting place, but hot. All of the fans are off. There is stuffy, and the weather is changing again. It will be raining hard in an hour or so, maybe in just 20 minutes, so we need to leave. Nevertheless, this museum is very interesting if you love retro things, if you want to see how different life was 50, 60, 70 years ago. Different money, different television, different phones, no internet. Radio, people were listening to radio. I mean, not in the car, in their homes. Yeah, it's a great reminder about how convenient and comfortable the modern life is. Miss someone? Hello? Hello? I miss you. Need someone? Hello? I need you. Want a food? Hello? I need food. Everything is easy. But back then, yeah, not the same. Hairstyles were cheaper though. Anyway guys, let's continue. I'm about to get wet.ผมกลัวแล้วไปได้เหรอโอ้ยวันนี้มาอยากไปว่ายน้ำนะพี่อะอาริยาไปตัวราคาเท่าไรครับรู้จักไหมครับไม่แน่ใจเห็นเขาว่าตอนถามว่าตอนที่ประมาณ1,000 กว่าบาทได้ไหม1,000-2,000นี่แหละประมาณ1,000-2,000เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เช็คได้ที่ไหนครับลองถามตรงรีสอร์ทข้างหน้าที่ร้านอาหารใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับโอเคโอเคจะไปร้านอาหาร No swimming today, no swimming today. I don't trust this sound. We have arrived to the pier where all of the boat tour begin. To Samet Nang Chi. For some reason in English it is called Samet Nang Che. However, in Thai there is a Cho Chang and Salai at the end. Salai. So it is called Samet Nang Chi. The beautiful mountain you've seen million times in videos about Southern Thailand. Yeah. Let's try in the restaurant. ราคาเท่าไหร่ครับโปรแกรม3,000 ค่ะ3,000ราคาเหมาลำค่ะ3,000 บาทราคาเหมาลำ
Yeah, 3,000 baht is a little bit too much for a single person on the boat. Let's try to find some local boat drivers. Maybe the price will be lower. คุณขับเรือใช่ไหมครับฮะชื่ออะไรครับชื่อยาครับยาใช่โอเคผมชื่อมิกกี้โอเคอ๋อสีขาวฟ้าสีขาวโอเคเห็นโอเคเดี๋ยวมันจะมีน้ำแข็งแล้วก็น้ำในรังโอเคน้ำกินโอเค2,000 baht for a private boat sounds pretty good. We don't need anything fancy. Yeah, if you are traveling with girlfriend or with family, with friends, of course you need a boat with flowers, with fruits, with food and etc. Yeah, so the price is gonna be 3,000 baht. But I'm a solo traveler. I don't need much, just water, boat and a talented, experienced driver. This is what we got. So tomorrow morning we are going to explore local islands of Phang Nga province. Is it gonna be raining or not? Hopefully not, but we'll see. Wow. วันนี้แตงกวามีไหมครับคนเยอะนะ คนเยอะมากเต้นนึ่งขึ้นราคาเท่าไหร่ครับค่าเต้น1,500 ค่ะ1,500 บาทแล้วก็มีอาหารเช้าให้กินต้องจ่ายค่า10 บาทก่อนใช่ไหมครับใช่ค่ะโอเคก็คือถ้าว่ามาชมวิว50 บาทถ้าสมมติว่าเอาที่พักก็คือไม่ต้องจ่าย50เพราะว่าต้องดูใช่ครับสแกนได้ไหมครับ Of course, if there is camping, there must be some music. Oh, that's gonna be noisy, I think. สวัสดีครับห้อง500ใช่ไหมครับโอ้ผมกลัวถนนเพราะว่าเสียงดังไม่ต้องกลัวคืนนี้มีใครเงียบจริงเหรอเงียบโอ้ 6 p.m. Something tells me I'm gonna wake up early.7 นี่ใช่ผมเห็นประมาณ 6-7 นาทีใช่ครับแต่ว่าที่นี่ร้านอาหารปิดแล้วใช่ไหมครับทุกที่เป็ดโอ้ร้านอาหารมีหัวท่าของเคียนหมูกระทะโอ้ไม่อิสลามล้อเล่น Free Wi-Fi
When was the last time you paid for Wi-Fi in Thailand? Have you ever paid for Wi-Fi in Thailand, huh? It's everywhere free, except for your ex-girlfriend. Anyway guys, I didn't expect that 500 baht a night room might be that good. We've got new air conditioning, which is quiet and cold. Here is the fridge, kettle, table with 2 stools and sections with cups and glasses. On this side is wardrobe section, mirror, even a little carpet. Here is the bed with tiny bed light. Does it work? Yes, it works. Everything is clean, no hair inside, nice pillows. But a little bit hard, but I can live with this. Clean towels, which is nice. What's here? Here is the toilet. Sink on the right side. Sabu, shampoo. Shower cap. Water heater. And on the left side is the office chair. American standard, American style. But to be honest, I've heard that these type of toilets are more healthy for you than regular, the classic ones. Tomorrow we'll see. First stop in our today's program, a cave in the ocean. I just hope no one is living inside. Only pets are living inside.
ไปเจปอนขึ้นใช่ไหมครับ ขอบคุณมาก กินอะไรมาหรือยัง ฮะ กินข้าวมาหรือยัง ยังผมไม่หิวกินกาแฟแล้วก็ไม่หิว โอ้ขอบคุณมากครับพี่ Well, we have arrived to James Bond Island, which is a part of Phang Nga National Park, which is why we had to pay the entrance fee 300 baht for foreigners and 60 baht for Thai people, but it is usual. James Bond Island is the landmark of Phang Nga province. However, you can come here even from Krabi by the boat. Krabi is not that far. The island was featured in the old James Bond movie around 50 years ago. If I remember correctly, it was Man with the Golden Gun. Not the Daniel Craig movie, but Daniel Craig is also a old James Bond. Who's gonna be a new James Bond? What actor? Now this is unexpected. Can't even imagine how does it look in Maya Bay these days.
ต้องใช้เวลาประมาณกี่โมงครับ ได้แต่เลยครับมาก็ตัวก็ได้ โอเค จะกินข้าวไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวโทรมาก็ได้มาเลย โอเคโอเคขอบคุณครับ Welcome to Copani, floating village in the ocean. At first, Copani may seem like a tourist attraction created for visitors, but this is not an artificial village or a theme park. People really live here. Families have lived here for generations. Local children go to school here, and every single structure standing above the water tells part of the village's long history. The story of Copani began more than 2 centuries ago when Indonesian Muslim fishermen sailed into this sea, searching for safe waters, good fishing grounds, and a place to settle permanently. According to local history, the first families came from the island of Java. At that time, foreign settlers were not allowed to legally own land in this region of Siam. So instead of building houses on the mainland, they created an entirely new community above the sea itself. Little by little, they built wooden platforms anchored into the shallow waters beneath the cliffs. Then came small homes, fishing docks, storage huts, and eventually an entire village connected by hand-built walkways. The population of Copani is almost entirely Muslim, and at the center of the community stands the mosque, one of the most important landmarks in Copani. Earlier generations of settlers could not officially own land, but as their children and grandchildren became Thai citizens, the community gained legal rights and stability. This allowed them to expand the village and construct more permanent buildings, including the mosque that today serves as the spiritual heart of the community. Most of the early houses were constructed from wood, bamboo, rope and metal sheets. Even today, many buildings still preserve the same simple and practical style. Some houses look very old and weathered by decades of sea air and tropical storms, while others are newer structures built as the community became more stable and prosperous. For generations, the sea was the main source of survival here. Local fishermen would leave before sunrise and spend long hours in Phang Nga Bay, catching fish, squid, shrimp, and crabs from the rich water surrounding the village. The seafood wasn't just food, it was the entire economy. Even now you can still see lots of fishing boats parked beside the homes and floating fishing farms surrounding the village. Yeah, this is Thailand. Amazingly quiet and peaceful place, Copani Island. But I've got 2 questions burning inside my head, burning my mind. The question number 1 is of course electricity. So the village was founded around 200 years ago. But solar panels is a relatively new invention. So how did people live before the solar panels were invented? So basically there was no electricity here, right? I guess the answer is obvious, because we're quite far from the mainland. And to bring electric cable here is going to be difficult, hard and expensive, because the village is not that far, or not that big. And the question number 2, shower and toilet. How does it work when local people go to toilet, to shower, or wash their dishes, and etc.? Where does all the water go? Just outside? Into the ocean? I mean, of course, everything goes into the ocean eventually. Just interesting. If you know the right answer, write it in the comments. Probably there is a question number 3, drinking water. Where do you get drinking water? I mean, where did you get it before? For example, 100 years ago. Now you can get a boat and bring 100 packs on a boat of drinking water from 7-Eleven. But 100 years ago, 50 years ago, how did it work? Amazing. It's just another opportunity, another day to remind ourselves about how comfortable and convenient our modern life is. How many conveniences we have in our daily life which we just don't notice anymore. You want to drink water? Please drink. You want to go shower? Please go. You want to put air conditioning on? Please enjoy. Yeah, we should appreciate things we have in life a little bit more.
Life is amazing. Today, many residents work not only in fishing, but also in tourism and commerce. Many of them sell clothing, quite interesting selection of jewelry and accessories, beautiful pearls, huge shells, souvenirs, snacks and drinks in the narrow corridors between the houses. And there is incredibly big market section. I mean, huge market. Amazing. Lots of pearls, t-shirts, dresses, pants, like Chatuchak, but on an island. Tourists come here during dry season mostly, because when it is raining, you can only imagine how does it feel to be here. Really brutal. Hello, hello. Shopping, shopping. Tukti, shopping, shopping. Lots of souvenirs, lots of shells, pearls everywhere. Pearl. Original pearl. Amazing. But once, alaikum salam. And they even have got a health center, which is great. Very interesting experience. Never seen anything like this in Thailand before. Wow. There is even some fancy restaurant. This is probably the biggest surprise of visiting this island. Feels like I'm at some resort, not even a restaurant. Surrounded by cliffs and storms, tides and open sea, this village somehow grew from a tiny fishing settlement into one of the most remarkable communities in southern Thailand. I went back to the camp to take shower and to take a nap. Can't remember when was the last time I felt that exhausted, extremely tired. And I can see the rain is coming again. Tired or not, at the end of the day, I believe this trip was worth it. Amazing memories captured on video, which I'm able to share with you. I will add all locations of places I visited in the video description in case you want to repeat the tour or visit some of the places. Also, I will add links to Lazada and Shopee for those who want to order our products of our brand Aroika, Thai tea, cocoa, coffee and spicy, delicious dipping sauces, my pet, my alloy.
I'm really sorry for the very long episode, but I really hope you are still watching. I understand your time is precious and I value your time. I really appreciate it. So I want to thank you all for your precious time that you joined me on this tour. I want to thank everyone who is hitting the like button. I want to thank everyone who is commenting on this episode or any other. And I'll see you in the next video very soon, hopefully soon. Probably I'm gonna get wet as usual, but who cares? Bye bye.